Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Maraming aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilya para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairabanan nindo kami ngayon na Webes, Petsa 13, kan bulan ni Agosto, taon 2026. Mapaabot kami sa Indo ng mga impormasyon na may kinaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indo mga kapotan, mag-apod sa station sa 480-5509, po alas 11 sundo alas 12 ng pagkaod kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina. Lunes sundo Webes po na alas 7 ng aga, sundo alas 7 ng banggi. Asin pwede man magpadarakan sa Indo mga kahapotan o mga questions sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Indo man maantabayanan sa internet, asin sa Facebook page, kan DCGB. Ang DENR Munyan! Ang DENR Munyan! Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa ang DENR Munyan! Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa Pagikan Conservation and Development Division, Protected Area Management and Biodiversity Conservation Section nagsagibo nintulong aldaw na vertical takeoff and landing o VTOL aerial survey sa Bicol Natural Park kan Hulyo 28 hasta 30, 2026. Ang aktibidad tigsagibo kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Camarines Norte sa paagi kan Protected Area Management Office o PAMO Bicol Natural Park. Ini parte kan inisyatibong gibuhon na bago asin dekalidad na ortho images na saklaw kan bilog na protektadong lugar. Sa paggamit kan modernong teknolohiya, ang ginibong bagong orthomosaic na mga litrato asin iba pang dekalidad na geospatial datasets na magsisirbing primary reference para sa ground truthing, field validation, habitat asin land cover assessment, resource mapping asin iba pang spatial analysis. Ang aktibidad na sa pangingenot kan CDD PAMBCS, VTOL Team Primary Pilot, Roem Vincent and Daduya, asin Junior Pilot Jefferson S. Verdadero, kaiba asin suportado ni Protected Area Superintendent o PASU Ralph L. Portades, asin iba pang mga personahes kan PAMO. Sa paggamit nin bago asin inobatibong geospatial technologies, padagos ang DENR Bicol sa pagpakusog sa mga konkretong plano sa pagantabay asin mga desisyon para sa pagkonserbar asin sustainableng pagmanihar kan Bicol Natural Park asin iba pang protektadong lugar sa rehiyon. Sa ibong nalado, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o RED Francisco Emilia Jr. sa SU3, kaiba ang Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Albay, padagos ang suporta sa pag-implementar kan Philippine Rice Integrated Conservation for Enduring Legacies through Ecosystem Support Services o Priceless Project sa programang Eco Inception and Project Awareness Workshop kan Agosto 10, 2026. Ang Priceless Project laom na mapakusog ang konserbasyon asin sustainableng pag-ataman sa Philippine Rice Marine Resource Reserve. Kaiba kan man lain-lain na national government agencies, local government units, academic institutions, civil society organizations, coastal communities asin iba pang partisipantes.
Ang proyekto suportado kan Conservation International Global Environment Facility, kaibaan DNR Biodiversity Management Bureau as an Environmental Management for the Seas of East Asia o PEMSE Resource Facility. Ang DNR Bicol, padagos na napakikipagtabangan, tanganing mas mapakusog, asin ang pagmanihar sa mga rekursos naturales, asin iba pang mga inisyatibo para sa pagprotektar kan Philippine Sea. Ini ang katripunan kan mga barata sa ang DNR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga kalikasang aldaw po sa Girare sa tuyang mga paraan tabay. Enot sa gabos, batiyon ko po muna mga pag-iniba ko po dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne, kay Ma'am Shelo, kay Judy, asin sa mga taga-DNR na naghiling po dyan sa Regional Office kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Of course, good morning po sa mga Ma'am Inserta dyan sa likod kan camera kay DCJB, kay Amiga Angel Mustasa, sa mga poging sirs ta dyan sa likod kan camera, good morning po sa Indo, sa mga mahihigos na mga personahes po kan Office of the Regional Executive Director na pinamamayahan po ni Red Francisco E. Mila Jr., sa opisina po ni ERD for Management Services Dr. Grace L. Carino, sa opisina po ni Assistant Regional Director for Technical Services Ronel B. Astor, sa office man po ni Assistant Regional Director for Special Concerns Adona P. San Diego. Good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Environmental Management Bureau na pinamamayahan po ni RD Jerry Geronimo Arsanyes. Good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayahan po ni RD Guillermo A. Molina Jr. IV. And of course, sa gabos na offices po kan DNR Bicol sa anom na probinsya sa rehiyong Bicol po. Good morning. Lalong-lalo na sa opisina po kan Service and Mapping Division na naghihinanyog sa ngunyan. For sure ako na full support an SMD na office na dyan malapit sa may Bicol University main campus. And of course, mga kaimanwa, sa Indo po na naghihiling asin nagmamati sa satuyang programang Kapalibutan Ta Tamanon Ta, Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Kung kamo po may mga kapota ng mga suggestion po sa tuyang programa or sa satuyang departamento, mag-comment po kamo sa satuyang Facebook Live, asin mag-text sa kuyang numero na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pag kamo po mga kahimanwa nag-comment po sa satuyang FB Live or nag-text sa kuyang numero, asin nagtao kamo kin sa indong mga suggestion or mga comment sa samuyang departamento, pwede po kamo manggana kaini mga kahimanwa na eco utensils. So, ini eco utensils na ini, pwede nyo po ini magamit pag kamo po ay nagkakakan or nagbabalon po kamo sa indong opisina or sa indong school, ano? Aram ko sa Indo Gabos ngunyan, magla-lunch na sana mga masira man sa indong mga panuma sa ngunyan na aldaw mga kaimanwa. So, kung kamo po habang nagkakaon or nagluluto kamo kan sa indong pang-udtuhan, mag-comment ka mo sa samuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta via Facebook Live or mag-text sa kuyang numero, tanganing manggana ka mo kaini. So, makukuha nyo ang mga price na ini dyan po sa regional office or pwede po kamo mag-DD sa DCGB sa oras na alas 11 to alas 12 po tanganing makuha nyo po ining collateral na ini. So, mga kaimanwa, before po tapo i-introduce ang satuyang guest sa ngunyan na aldaw, ipamidbid ko muna sa indo mga kaimanwaan sa muyang kaibanan digdi sa estasyon. Ini po mga kaimanwa, sa mi po na kaibanan sa samuyang opisina sa Regional Strategic Communication Initiatives Group. Siya po ang namati po nindo kasubago na nag-newscast. So, last week po mga kaimanwa, namati po nindo si Ma'am Judy Sofia Cambal, ang Communications Development Officer 1 kan RC kan TNR RC, and siya po ang nag-newscast. Sa ngunya naman po na si Mana, may bago na naman kitang kaibanan salit-salitan daasindang duwa pag magbabareta. So mga kaimanwa, pamidbid ko po sa indo si Mr. Florentino A. Escoto III. Paul, pamidbid ka muna kansa sa tuyong mga listeners. Maray na aga po. Ako po si Florentino Escoto III. Ako po ay graduate din po ng Bicol University po
sa kolehiyo kan Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. As in, ako man po ay nag-graduate kan as cum laude po. Ayan. So, si Florentino Escoto po, siya po ay makakaibanan ta for the next few weeks, na mag-newscast po dito sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. And hindi po si Florentino, kung kami po may mga activities sa DNR, pimilin nyo po ining mahihiling, present po siya duman para mag-document po. And saro po kami sa mga documenter po kang DNR Bicol. Kami po ang mahihiling po nindo on the field, on the ground, para mag-implement or itao sa indo, sa publiko, sa mga komunidad, and sa muyang mandato po sa DNR. So, thank you so much, Paul, and hoping ako na makaibanan ta pa ng mas haloy pa sa tuyang mga listeners digdi sa programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. So, ngunyan naman po mga kaimanwa, namigbidan nyo na si Paul, So, ngunyan naman po, pamareto ako naman sa indo na sa muyang departamento po mga kaimanwa, nagsusunod po kami sa marching orders po kan sa muyang mahal na presidente, ang sa tuyang mahal na presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Asinan sa muyang mahal na sekretary na si Attorney Mitch Cuna, kami po nagsusunod po kami sa 4-day work week. So mga kaimanwa, dakol po naghahapot kayo sa samuyang Facebook page. Ano po ining 4-day work week na ini? So ini pong 4-day work week na ini po ay sarong compressed work week kung saan po ang sarong empleyado po ning gobyerno nagsisirbi po ning 10 oras sa sarong aldaw po para makapag-accumulate po siya ng 40 hours per week. So, pag sinabi pong compressed work week po, iyan po, so 4 na aldaw na lang po ang trabaho niya sa sarong simana. So, kami po digdi sa DNR, although sa ibang agency, dahil na siya nagsusunod duman sa compressed work week, Kami po digdi sa DNR, continue po naman ining 4-day work week na ini. Tanganing syempre, makapag-conserve po kay energy. Aram taman po bagay na medyo nagmamahal na ang elektrisidad, Of course, last week nga ni po, ngunya na simana, alang kawo naman po mga kahimanwaan, presyo kan gasolina. So, ini po ang saros sa mga rason kung nyata po nag-iimplementar po kami king compressed work week. So, tanganing makapag-save ng energy, at the same time po, makapag-save din po si mga empleyado ng gobyerno po ng pamasahe kasi medyo nagmamahal na din po ang gasolina, Nagtataas man po ang pamasahe as in nagtataas po ang gasolina. So, tanganing mabawasan nito, nagsusunod po kami sa 4-day work week. So, ang DNR po mga kaimanwa, ang laog po sa DNR, minapoon po siya ki Lunes hasta Webes po, So, from 7 a.m. to 7 p.m. po, yan po ang laog sa DNR. So, kung kamo po may mga kahapotan or sa muyang opisina tas magduman kamo ki Friday, sarado po kami ki Biyernes. So wala po kamo maaabutan ning empleyado kan DNR sa Biyernes na aldaw, So maabutan niyo po duman ang sa muyang PACDO officer, ang sa muyang officer of the day, as in ang sa muyang guard duman sa regional office, as well as sa mga field offices na po sa Bilog na Bicol region. So, pakimahirak mi na lang po sa indo mga kaimanwa na ibalang ibog nyo po ini na bareta ini tanganing may mga kaibanan kita sa harong or sa komunidad na di na po sinda mabuyo na duman sa opisina pagka-Biyernes. Sa Giraray, alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin Bangi, Lunes, sundo Webes lang po ang laog kan mga taga-DNR. So, yun lang po. Ngunyan po mga kaimanwa, actually, saro ini sa pinakamagay na topic for me na i-discuss ta sa ngayon na aldaw kasi dakol po ang mga may kahapotan kay ini sa satuyang Facebook page, So, ngunyan po sa Giraray mga kaimanwa, yaon po kita sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Ini po sarong programa po kang DNR Bicol na ang kamautan po na may diskutir ang mga issue as in programa kang DNR para sa pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan. Kaya ang ngunyan na aldaw mga kaimanwa, kaibata po saro sa mga matibay, saro sa mga mahigos. Sabi niya sa kuya, taramon mo nga, saro sa pinakapogi. Saro sa sige, taramon ko na lugod. Saro sa pinakapogi na personalized kan DNR Bicol po. Si Engineer Kim Gelasio A. Golbeke, an Engineer for Assistant Division Chief kan Service and Mapping Division. Tanganing idiskutir an manunungod sa Land Service and Mapping. So, good morning po, Engineer Kim. Diyos marahay na aga po.
Diyos marahay na agawan po sa imo dyan. So, sa tuyang mga paradangog, sa DCGB Live, din sa programa ta. So, it is an honor and privilege na maimbitaran ang samuyang opisina digdi sa DCGB kasi aram taman, which is kapag ang lands is medyo, yun ang pinaka felt to the heart kung sa tuyang public, no, na mga issues regarding this, no. So, siguro, sa ngunyan, digdi sa programang ini, maging instrumento ini para at least matawan knowledge and enlightenment maski pa paanoan sa tuyang mga paradangog kung ano ang mga serbisyo kang DENR through the Surveys and Mapping Division, no. So yun, very thankful po kami and pati na rin po ang samuyang division chief na si Ma'am Maria Fenya V. Bahilio po, in representation of her, yaon po ako digdi para sa satuyang programa. Ayan, so thank you so much po, Engineer Kim. As in, sure ako na dakulon po kita maukudan po. Taan gasta po sa ngunya na aldaw is si Engineer Kim. So, before that, Engineer Kim, may gusto po muna ka mong i-shoutout or bation sa satuyang mga listeners sa ngunya na aldaw para mas maging conversational lang sa tuyang, light langan sa tuyang pag-iribaybanan ngunya na aldaw. May mga gusto po ba ka mong i-shoutout, sir? So siguro ang ano ko lang, kamustahon dyan sa mga paradangog ta, especially sa this is region wide, no, so ang mga nagparadangog ta, and also especially sa DNR family headed by our regional executive director, Director Francisco Emilia Jr., and also our ARDs for first for the technical services, ARD Ronel Biastor, and for the management services, Dr. Grace L. Carino, and for the ARD for special concerns, si Ma'am Adona. And likewise sa mga sa service and mapping division na sa kuyang home office, yung sa iba-ibang meron po kaya kaming duman 5 section. So first is survey and control section, so headed by Engineer Greg Doremdes. Sa land evaluation survey section headed by Forester Lovie Magay. Sa original and other survey section, so mga kairiba ko na concurrent duman po ako. Sa aggregate surveys and correction section si Engineer Mila Arias, and lastly sa land record section si headed by Sir JV Ebio. Yun po. And also from the LMB sa kuyang mga kairiba duman, may family also na nagdadangog din po, and may partner po, Engineer Delphine. So yun. Ayan. Po. Sana all na may mention ng partner. Yan. Good morning po sa Indo sa mga fans po ni Engineer Kim. Actually, dakulon po kitang naghihiling sa tuyang Facebook Live. At san, i-mention tayo yan saro-saro. So, Engineer Kim, before po kita, Engineer Kim, dig deeper sa tuyang discussion for this morning. Ang topic ta sa ngunya na aldaw ay Know Your Boundaries, Understanding Land Service and Mapping. So, iintindihon ta kung ano po talaga ang role kang SMD sa satuyang pang-oral daw na buhay. Malay mo, ang satuyang mga listeners unknowingly involved pa lang talaga sinda sa mga tigigibuta dyan sa SMD. So, before kita mag-start, Engineer Kim, gusto mi po mamidbidan this is sa satuyang estasyon muna. So, this is your first time po, I believe, Engineer, sa satuyang radio program. Yes, John. So, first time here in DCGB Live mismo. Opo. Ayan. Si Engineer Kim, kay Manwa, pero may ini naghihiling kan sa tuyang Facebook Live every time na nagpo-programa po kita digdi sa kapalibutan ta atamanon ta. Pero may po siya nagko-comment, nag-good morning, nagpapa-shoutout sa ko ngunyan pag nagme-message iyan si Engineer Kim pag ako namin na programa. So ngunyan, in the flesh, fresh na fresh. Ayan. So, ngunyan, Engineer Kim, same as with other guests po na nang-iimbitaran ta digdi sa opisina, lalo na pag first time nila, gusto mi ika mamidbidan, gusto mi ika mabibidan kan sa tuya mga listeners. So, Engineer Kim, pwede niyo po ba istorya sa muyaan sa indong naging karera hanggang sa maging engineer for ka mo as in chief, assistant division chief kan SMD po? So yun, unang-una graduate po ako kang Bicol University, alumni po ako ng Bicol University College of Engineering. So yun, I passed the board exam 2019. So in the DNR practice po, or in this agency, I was employed po. My first employment was in the field office sa Penro. So sa Provincial Environment Natural Resources Office sa Catanduanes po, no. And then that was
post-pandemic, no. So after post-pandemic, I was assigned in the Surveys and Mapping Division under the leadership of Ma'am Josie, a columna din, and tawag dito rose again from engineer 2, naging engineer 3 po, luckily po, and pinalad po, and now po currently serving as engineer 4 and the assistant division chief under the leadership of engineer Maria Fenya V. Bahilio po. Ayan, so Yan thank po. you so much po Engineer Kim. So rose from the ranks din po ining guest sa tuyang guest niya to sa ngayon na Aldaw. Actually mga kaimanwa, proud ako na i-share sa Indo kasi syempre nagsik pa din ako ng permission ni Engineer Kim kasabago. Sabi ko, nako Engineer, pwede po ko bang i-share inis sa tuyang mga listeners? Sabi niya, ikaw ngayon bahala. Depende ngayon sa imo. Actually po mga kaimanwa, ang guest sa ngayon na Aldaw ay board top notcher po siya. Siya po ay isa sa mga placer po sa sa 2019 board examination kan geodetic engineers. So si Engineer Kim ay pang pang fourth po ini si Engineer Kim. And aside from that, gusto mi din pong bation ang sa tuyang guest sa ngayon na Aldaw kasi kakagraduate niya lang po sa University of Santo Tomas Legazpi College of Law. JD po siya. Kakagraduate lang po kay Nikki Engineer Kim. Isipon niyo yan, while juggling work at the same time nagkaklase, natapos niya po ang Juris Doctor. So congratulations po Engineer Kim. And I believe isa-shoutout mo ang sa tuyang mga pag-iriba sa UST College of Law. So thank you dyan, no. So ayaw na sana i-mention, pero would like to greet also the fellow mga kasama dati sa College of Law sa UST Legazpi, headed by our Dean Attorney Miliano, and Assistant Dean Attorney Eds, and Ma'am Mabel and Ma'am Danica. So ayan, so shout out dyan sa inyo sa UST College of Law. Kita-kita tayo mamaya. Ayan, so Engineer Kim, ngunyan, di na kita sa pinaka-topic ta sa ngunyan na Aldaw. Sa giraray mga kaimanwa, ang topic ta sa ngunyan na Aldaw po ay Know Your Boundaries, Understanding Land Service and Mapping. So Engineer Kim, sa ang first nakaputan ko po sa Indo, Engineer Kim, ano po ang ibig sabihin or buot sabihin kan Service and Mapping Division, and ano po ang pinaka-role ka ini sa DNR po? Sige, thank you dyan. No? So, ang SMD, kumbaga, kung nadalagang sa to yung mga paradangog, digdi sa DCGB, ang SMD is the Surveys and Mapping Division. Saro po siya sa mga division, kang Technical Services Division po, no? Kang DENR, no? So, ang Surveys and Mapping Division, mainly, technical services na kung saan ang opisina mi po, iyo po ang nagmamanihar sa mga land surveys, especially sa mga public land, and duman man po nagsasubmit ang sa tuyang mga geodetic engineers ki mga plano na para for approval, for subdivision, consolidation, and any other surveys po. And likewise, ang Surveys and Mapping Division also is the custodian or repository din ng mga land survey records digdi po sa satuyang rehiyon sa Bicol region po, no. So ang opisina mi po mahanap nyo po sa Old Albay, Sagpon Old Albay, Legazpi City, near Philippine Coconut Authority po, along the road lang po kang Rizal Street po, no. So duman po, yan po ang saro sa mga ang mga serbisyo kang SMD. So almost all of the land surveys and public land surveys, yaon po sa muya, nagpo-proseso kami sa approval, and also on the other corrections and certifications sa plans na required ng other government agencies. Yun po ang ang pinaka gist ng samuyang serbisyo po, no. That's siguro ang collectively for the SMD. Ayun, so thank you so much po Engineer Kim. Magayon po ito na na-mention niyo po an sa indong opisina ay po yaon dyan sa may Albay, sa may malapit sa may Bicol University main campus, kataning po kan Philippine Coconut Authority. Sa may EMS ba yan Engineer Kim, Yes, John. Ayan, so na-mention man po kan sa tuyang guest sa ngayon na Aldaw na sa indang opisina ang nagtatoonin mga accurate technical description kan sa tuyang mga lupian, So actually very important ini mga kaimanwa na SMD kasi amo po ini ang nagtatao sa tuya ki mga location or accurate maps and geographic information regarding po sa tuyang mga land disposition, mga protected areas. Of course, ang sa tuyang mga forest management, planning, monitoring, enforcement activities, involved po ang SMD diyan. So kumbaga
aside sa aside sa dakulang opisina ining SMD kasi you have ilang sections po, engineer? We have a total of 5 sections Five po. sections Yes, ini na division na ini. As in, ang coverage ka ini, buong rehiyon din at the same time. So, dakol po talaga encompassing ini sa gabos ng mga needs po kang DNR as a whole, no? So, kung warang SMD, actually, connect na siya, no? Yes. Kung warang SMD, wara ding sa patents, di ba, Patents. engineer, na-mention nyo kasabago ka sa kuya na kumbaga, meron sindang ang SMD sa mga very vital na division kang DENR. So ngayon naman po, Engineer Kim, nato po importante na magkaigwan ng land service ang mga landowners po. Yan. So, importante ini sa land survey sa Tuya, no? Kasi we all know naman na all municipalities, majority of all are already cadastrated na po, no? So, meaning lahat iyan nasukat na. So, ang nagiging na lang po, issue dito is yung mga sumunod na mga pag-survey. Likewise, kasi po, pwede itong mangyari sa iba-ibang aspeto. Una, kapag tayo ay bumili ng lupa. Pangalawa, kapag tayo ay nagmana ng lupa, no? And minsan kapag tayo ay dinonaran ng daga, iyo po, no? So, digdi mai-anchor ko ini o may angkla ko ini sa tigaapod na due diligence, di ba po? So, being an owner of the lots, syempre, to protect also your property rights, you must first establish po natin ang satuyang due diligence po, no? So, hilingon ta, mapunta kita sa opisina may sa SMD para mahiling po kung ang una, sabi ko nga pagpabakal, kung ang pinabakal po ba sa tuya na daga is iyo talaga ito ang nakalaagman sa mga kasuratan kang pagpabakal, kang pagpamana, as in kung ang pagdonar sa tuya, di ba po? So also, kapag nagbarangaan din po, so we must also segregate na rin ang sa tuyang mga shares po diyan. Ini po common po ini sa mga magturugang po na nawalat kan sa indang mga magurang na gusto na po nindang pa barangaon po. So tawag ka ini, syempre, ang sa tuyang mga partner ng mga stakeholders, especially the Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, mga lehitimong geodetic engineer, nagre-research po yan sa MUYA, sa Surveys and Mapping Division, para mahiling kung ano ang identity or ang kasagkoran o lyenderos kang daga, para at least maray ang pagsukol asin tama po ini, no? So iyo po ang pinaka-importante kayan kasi ang survey po kasi, garo po yan sa planning stage, no? After the planning stage, diyan na po yan. Pag na-establish na po ang satuyang lyenderos, diyan na po mapaturugdok ang satuyang mga kahimanwa. So, mapatugdok ki building, ki harong. So, kapag tama po yan, mas may iwasan ta po sa mga problema, lalong-lalo na sa mga kataraid po, no? So, it is part of due diligence talaga ng ating mga owner na, syempre, we must not look, sabi nga we must not look beyond the title of our of lots. However, the due diligence pa din po, no, para at least maging systematic and protected din po ang rights kang mga tagsadiri kang sa tuyang mga daga. Ayan, so thank you so much po, Engineer Kim. Salamat sa pagtao sa muya ning clarification regarding dumanano, kasi dako lang tabang po talaga mga kaimanwa ang land survey and mapping, kasi nababawasan kaini ang possibility ning parang yung yung overlapping claims, as in yung mga land disputes, ano. So dako lang tabang ini, at least naaaraman po nindo kung ano sa mga boundaries kan sa indong mga daga mismo. So warang riribok, dakula sabi nga ni Engineer Kim Kasubago, with due diligence. Very important po talaga ining service and mapping. Kaya kung kamo po may mga concerns, namati nyo man po Kasubago, kung kamo po ay heirs or tagapagmana kan daga kan si indong magurang, as in gusto nyo na pong pagbangaon ini, magagad ka mo ning tabang sa muya sa DNR, tanganing maasistiran mi kamo. Kasi ang sa muyang opisina po, lalong-lalo ng SMD, nagtatao po yan ng technical assistance with regards naman po sa mga in cases na may mga related po sa lands. So, thank you so much po, Engineer Kim. Ngayon naman po, Engineer Kim, ini po ang gusto ming maaraman, lalong-lalo na po ang sa tuyang mga listeners, ano, dako lang naghahapot kay ini mga question na ini. Ano-ano po, Engineer, ang mga type na survey na tiga-tao or tiga-gibo po kan SMD po?
So, tawag kay ni. Thank you dyan, no? So, yun nga, may mga services po ang Service and Mapping Division. However, there are limitation man po, no? So, since we are government agency, kapag titled na po ang mga daga, we are out of the authority na po to have the services po doon, but we can give assistance on queries on how to do it pa nag-visit sa office. Our mainly objective, as per mandated by our office and under din ng aming work and financial plan especially, is i-aangkla ko ulit ito sa mandate ng ating secretary ni Secretary Juan T. Miguel Cuna na yung National Land Titling Program. Yes, opo. Kumbaga, yung National Land Titling Program is yung pagpapatitulo po ng mga untitled lots na kung saan yung untitled lots po pertaining po ini duman sa mga mayo pa o daipang original na titulo. So ito po, kung igwa po dyan, igwa kaya kaming target for the land surveys po na kang yaon po duman is subdivision po kang mga land surveys ay kang subdivision kang mga untitled properties or lands na pwede ming mai-transcribe duman na po sa pagiging patent in the further processes po, no. However, kapag titled na po, it is our limitation po, no. So pwede ka mo pong punta sa opisina, or kung harayo po syempre we cover 6 provinces. So pwede po kung maghinapot man sa samuyang mga field offices sa mga Senros or Penros na harani po sa indong mga lugar to ask about duman po sa services may about sa land surveys po, kasi target may man po iyan and tawag kay ni and it will yield syempre economic growth din sa satuya po, no, kasi yun din ang gusto kan sa tuyang agency and government na we give have the totality na patented na po ang satuyang daga, and incidental to it is ito pong land surveys na ginigibo Very kang surveys and important. mapping. Yes po. Actually, ulit-ulit ko po guys yung mga kaiman mga minimension na ang daga, daiman siya nagdi-depreciate ang value kaiyan, pero may iyan nag-appreciate over time. So, mas marahay na titulado po sa indong mga daga. Kaya, kung kamo po may mga concerns sa indong mga lupain, sa indong mga ari-arian or naisip nindo na gusto ko ipa-check inin sa kuyang kadagaan or ipasukol ining mag-ask lang po kamo nin assistance po sa samuyang opisina, particularly po hindi po sa Service and Mapping Division. Hanapon lang po nindo si Engineer Kim. Yaon po yan. Ready to serve po yan sa indo si Engineer Kim. So ngayon naman po Engineer Kim, ang next nakapotan ko naman po sa indo So ini po kasi is parang the usual concerns kan sa tuyang mga listeners or sa satuyang mga nasa communities na nagme-message po sa satuyang Facebook live, sa satuyang Facebook page. So engineer, sino-sino ang pwedeng mag-request or mag-inquire po kay yung mga survey services ng DNR? So before nyo po engineer simbagonan sa kuyang kapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos manghain na aga, si Indoga Boss, mga kaimanwayaon po kita sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, ang programa ni DNR Bicol na nagtatampok sa mga programa asin inisyatiba para sa proteksyon kan sa tuyang kapalibutan. Ngayon na aldo mga kaimanwa, maugma ako takaibanan ta ang saro sa mga matibay na personahes kang DNR Bicol po. Kaibanan tangon sa ngayon na aldaw ang Engineer 4 asin Assistant Division Chief kan Service and Mapping Division na si Engineer Kim Gelasio A. Golbeke. Tanganing i-discuss
diskuter ang manunungod sa land service and mapping. So magayon ini na topic ta sa ngunya na aldaw kasi dakul ang mga tatanong ka ini sa satuyang Facebook page ano sa DNR Bicol. As in magayon ini na pag-urunan kasi gabos po baga kita is karamihan sa tuya is may mga land properties. So kaipuan ta maaraman kung anong sa tuya mga dapat gibuhon tanganing ma-secure ini. So very important ang role na tigagampanan po kan Service and Mapping Division. Kaya kaibanan ta po ngunyan si Engineer Kim. So kasubago na pag-urunan ta na mga pinaka main functions kang SMD as in kung ano ang importansya kan Service and Mapping. So sa ngunya na aldaw ang kahapotan ko kay Engineer Kim, king ano-ano kung si Irisay ang pwedeng mag-request ng survey services sa SMD. So before ta po, Engineer Kim, pag-ururan niyan, saro-saroon ta muna ang nagko-comment digdi sa tuyang Facebook Live. So dakol kitang viewers digdi sa Facebook Live ta digdi po sa DCGB, so saro-saroon ko po ini, yaon si Ma'am Eden Mediavillo Agnas, watching po. Yaon man po si Sir Cedric Renan Valles Millanes. Good morning po. Nag-comment po si Ma'am Edin Mediavillo Agnas ulit. Galing-galing ni Engineer Kim. God bless. Yaon man po si Sir Joshua Lopez Tuazon. Shout out naman Kim Gelasio Abila Gulbeke. Yaon man po si Sir Dre de Los Santos. Shout out po Kim Gelasio Gulbeke. Nag-comment man po si Sir Arnold Kililian Rosine, watching live from Survey and Control Section. Nakulon kang fans, Yaon man po si Ma'am Alea Lane Belandro, watching from NIA Sorsogon. Good morning po, Engineer Kim. Nakakaabot ka ng Sorsogon, Yaon man po si Sir J. Asuncion. Shout out tabi, Doc Engineer Kim Kilasha Abela Gulbeke. Si Ma'am Divina Ozera, magkano po ang bayad pag magpapatitulo? Magayon ini nakaputan So later didiscuss ta ini. So nag-comment man po si Ma'am Len Azopardo Azores, watching live from original and other service section po. Yaon man po si Attorney Da Bisonia, watching from Malilipot Albay. Hi Engineer Lacan Kim. Ayan. So hello po sa inyo Attorney Da. Ingat po kamo pirmi. Nag-comment man po si Aris. Shout out po sa pinakamasipag at pinakapoging employee ni Engineer Kim sa OSS. Series ay ini. Ayan, nag-comment man po si Ma'am Marilo Abacho. Nakulo, nag-comment mga kaiman. Tama na. Ayan, so, nag-comment po si Ma'am Marilo Abache. Good morning, watching live at Service and Control Section. Si Sir Leon Lopez. Nice, near kudos. Hannah Gulbeke Abelia, watching from Coronadal City. Go Kim. Ayan. So, dakulon po kitang mga nag-aantabay sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. I-share po nindo sa tuyang Facebook Live at asin kung kamo po may mga comment or mga suggestion po sa samuyang opisina, i-comment lang po nindo. So, tanganing magana kamo ka itong eco utensils na tigpapanaot ta digdi sa DNR. So, ngunyan po Engineer, balik kita duman sa satuyang topic sa ngunyan aldaw. Engineer, na discuss nyo na po kasabago kung ano po ang importance kaining service and mapping na opisina po nindo na division dyan po sa may Albay, So Engineer, ngunyan naman po si Irisay naman po ang pwedeng mag-request ng survey services sa SMD po. Si Irisay po. Sige, So, yes, dyan, So, yung survey services ng DNR SMD is, syempre sabi ko nga, it is aligned with our work and financial plan. So, yun nga, may mga targets din kami niyan. So, limited din po yan, So, syempre, nag-cater kami as per our work and financial plan din po na numbers po noon. So, yung iba is, may mga una na nag-request po noon. So, kung sino yung pwede mag-request is, syempre, yung mga individuals na kung saan they are in need na at least mahati yung mga lupa nila, especially dapat unpatented po yan or untitled po, Also, may mga request din tayo from our local government units, especially kapag may mga barrio sites sila or barangay site resettlements na kung saan untitled yung kinatitirikan na lupa nila and in line din sa kanilang disposition doon sa kanilang locality is gusto na rin nilang ipamahagi yun, so they need the actual boundaries and the areas ng mga taong nakasettle doon. Yun po, nagre-request din sila sa amin. So, entities, pumunta po kayo doon sa aming
aming mga Senros or Penros para at least ma-assess sila ng ating mga ang counterpart kasi namin doon dyan is the regulations and permitting section ng ating mga Senros or Penros. Doon is meron rin tayong survey and mapping unit, no? So localized din po 'yon. May geodetic engineers din po tayo sa mga Senros and Penros to assist you if yung request nyo is in due form and in substance din po pag nagsasubmit po tayo doon ng mga request po, no? So people na kailangan magpahati ng mga lupa, which is kasi yun yung mandate namin, and LGUs also, no, na gusto mag-request. So punta po kayo sa mga Senros and Penros po, no, subject for review ng ating mga kaopisina po doon. Ayan. So, ang mga individual, landowners, claimants, government agencies, at di ba pang qualified parties, pwedeng mag-inquire, as in mag-request ng serbisyo, subject to applicable laws, of course, di ba? Applicable laws and DNR procedure. So, kayo po ang taman giloyin magsunod duman, ano? May basehan po kita, tanganing ma-assisteran po kamo sa muyang serbisyo po sa SMD. So, ngunyo naman po, engineer, hindi po kasi may mga nako-confuse digdi. Ako personally kahit ako taga-DNR, nako-confuse din ako ng very, very light digdi sa ano. Engineer, kailan naman po dapat kailan dapat po lumapit sa DNR at kailan naman po kailangan ng private geodetic engineer? Ano po ang difference kang serbisyo na tigo-offer po kan sarong geodetic engineer na nasa SMD po? As in, ano naman po ang difference kay sa private geodetic engineer po? Sige po, no. So sa DNR, meron tayong mga government geodetic engineers na andoon, and sa private, the private geodetic engineer. So ang difference is mainly the DENR caters and surveys dun muna sa nature of land na kinikater. First, the nature of land. Kapag private na po ang isang lote, the DENR has a limitation po doon. Kasi going back to the mandate po ng DENR is protection, conservation, and management. Doon po papasok yung survey, management of environment and natural resources. Yung resources po natin is specifically yung sa mga public lands po tayo, ang DENR Nasa po. public domain, ano? Opo. Kasi kung yung public lands, public domain, andyan po pumapasok yung DENR. Specifically, the alienable and disposable lands, the timberland also, and the forest land po, and also the protected areas. Na yun po yung last three na sinabi ko, they are outside of commerce of man, and DNR po yung nagsisurvey niyan, primarily. So, primarily lang po, no? Apo. So, since primarily po yan, hindi naman meaning yun exclusively o solely, no? So primarily the DNR. However, the private geodetic engineers naman, sila po mainly doon sila sa private na mga lote. However, they are not precluded also to survey the public land. Lands. Kasi sabi nga sa mandate natin is primary agency lang naman tayo. So may tinatawag tayong in-issue tayo na survey order and survey authority, no? Yung survey order is for the DNR geodetic engineer, and sa survey authority, yun naman kapag ang isang lote public in nature, public per se, sila private geodetic engineer ang nag-undergo noon to subdivide ng lote. Yun po, no. Nagkataon lang na we also cater the survey po ng ating public land, and kasi andun yan sa work and financial plan natin, no. So may target tayo, and as to give back din to the public as a service natin, we cater din. However, limited po din yung numbers na kinikater natin. Kaya yung iba, tanong na lang po kayo sa mga Senros and Penros sa inyo. Availability. Yung availability po noon. Yun po. So magayon ini engineer Kim na di-differentiate na-distinguish ta ang role kan geodetic engineer sa SMD as in private geodetic engineers. Tangani di ma-confuse an sa tuyang mga listeners, an sa tuyang mga naghinanyog sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. So sa giraray geodetic engineers kan SMD public domain lang ang coverage siya, no, and limited lang ang kaya ng gibuhon. Yes. On the other hand, an private geodetic engineer pwede siyang mag-survey ng public domain din at the same time, tapos private na lands. Ganun po ba, Engineer Kim? Opo, kasi tawag kayo ni, sabi ko nga the DNR has primary jurisdiction. So primary lang. Primary so, jurisdiction. Hindi naman siya sinabing exclusively. Tama. So yung private geodetic engineers, they can survey also public lands. However, they must first secure also the permit from our agency to execute survey sa public lands po. Kasi yun nga,
we will go back again dun sa mandate ng DNR. Tayo kasi yung parang nagmamanage ng mga natural Primary resources. government agency. Yes, Ayan. primary government agency. Ayan, so thank you so much po, Engineer Kim. Actually, dakulon pa nagko-comment digdi sa tuyang Facebook Live. As in, abo kung may magraot ang buot sa ko na di na-mention digdi sa nagko-comment, So, balikan ta, Engineer Kim. Yaon po si Ma'am Joanne Monte Castro, nag-comment siya. Shout out po, Boss Engineer Kim. Ayan, si Ma'am Jo. Good morning po sa alam ko busy kayo, Ma'am Jo, sa meeting. Thank you so much po sa pagnood po sa tuyang programa po. Comment ganaray po si Sir J. Asuncion, watching live from Dubai po, Engineer Kim. Wow, may mga fans ka pala sa ibang bansa. Ayan, nag-comment po sa Giraray si Noel Paliza. Wow, very good. Very good daw, sabi ni Sir Noel. Yaon man po si Sir John Ativo Orbeta. Wow, ang galing ni Engineer Kim, watching from Switzerland, Doña Maria Subdivision, Daragat. Ayan, yaon man po si Sir Dre de los Santos. Iba ka talaga, Engineer Kim, supporting from LA, Ligao, Albay. Ayan, yaon man po si Ma'am Christine Andes. Go Kim, watching from New York, Cubao. Ayan, mga international friends mo pala ni mga Engineer Kim, So, ngayon po, may seryoso kitang nag-comment din sa Facebook Live May kahapotan po siya. Mayroon po akong lupa, yung may-ari po patay na, need po ipatransfer sa akin. Ibinebenta po yun sa uncle ko ng relative niya. So, naputol yung question ni Ma'am. Mayroon na po deed of sale. Tapos, yung last po na nagbenta sa akin, wala po kaming deed of sale noong panahon pa yon. Paano po yun mailipat sa akin? So, yun po yung kahapotan po sa tuyang commenter po sa tuyang Facebook Live. Babalikan ta po yan taod-taod, So, ngayon naman po, Engineer Kim, before tapusin bago niya itong kahapotan po duman sa comment, ang next na kahapotan ko naman po sa Indo, Engineer Kim, in connection duman sa naging question ko po sa Indo kung si Rizay pwedeng mag-apply. Ngayon naman po, Engineer Kim, ano naman po si mga basic requirement na pwedeng i-comply kan sa tuyang mga applicant po for requesting a survey po? Sige po, thank you dyan, So, tawag ka ini, ang pinaka-importante po bagang requisito pag nagre-request kita, maski kung ano man na service, is the legal personality. Kung sisay ka, why are you requesting it? Syempre, you must establish first the personality kung bakit ka nagre-request noon. So, first, to establish that personality, syempre, igo ka pong mga dokumento to justify your claim. Either binakal mo po ini, minana, dinonar sa imo, or pag minsan may mga decision kang korte po, na kamo po ang inawardan kaya So, attached duman is syempre letter request. Syempre, letter request citing kung anong services po, So, kung sa survey muna, sabi ko ang filing kayan pwede duman sa Sendro or Penro. At least ma-evaluate kung makalaog ka mo duman sa sa threshold kang requirements. Likewise, tawag ka ini kapag po yan, in-evaluate po yan, duwang klase po yan, if you are requesting for a survey authority or survey order. So kanina po, duman I will focus on the DNR administrative survey muna. So yung DNR geodetic engineer ang i-request. So yun, may conveyance or documents na po kamo, letter request. Syempre, kaiba po dyan sa mga monuments of title na tigtatawag po, So, or proof, which is may tax declaration ka po. Isabay nyo na rin po dyan para at least day na po kayo magkuha kay other documents. Una, since may tax declaration, lot status certification po, request na rin po muna kamukaan sa mga field offices na kung saan ang lot status certification mayo o day pa pong napatituluhan sa DNR or patented. Sunod po duman is yung tiga-apod na kapag meron na po kamong lot status certification, so tiga-apod na Registry of Deed Certification or ROD certification na kung saan mapapahiling na mayo pa po o day pa pong titulo siya, both administratively sa mga government agency or sa court po, Second po, another is the RTC certification. RTC certification naman is kapag para mahiling na kung saan ang mga dagata, day po iyan ginamit na pang bail o pang piyansa sa kaso, and day po ini nag-agi din sa mga land registration proceedings na pwede pa po kaya kita magpatitulo sa korte din, So, another po duman is
So certification sa barangay na mayo po o dahil pong claims and conflict po duman, no? Kasi ang mga requirements po kaya kang para mabigay ang order or authority sa mga geodetic engineer is that dahil po dapat claims and conflict ang daga. Dahil po siya na rehistro sa kung ano man na ibang pagpaparehistro na daga, either judicial o sa ibang ahensya de gobyerno. Sunod po duman is dapat po alienable and disposable po siya, which is makuha po kamukan kilan classification certification duman po sa satuyang senro or penro, and day po siya laog sa any reservation, timberland and other protected area. Pag igwa na po kamuka yan, isubmit po yan para at least mahiling lamang kang satuyang mga personahe sa mga field office or pwede man po sa MUYA, sa DNR kung harani ka mo sa SMD or sa regional office, kasi po pag ang proseso kayan, pag na-receive mi na and pati kang field office, hihilingon po yan on the ground. On the ground mismo para mag-investigar, para mahiling kung ang daga na tiga-apply is iyo bang nasa dokumento rin. Opo. No? And baka din po sa actual, baka po kamo nakaposes ka yan and naka-occupar. Kasi po, ang ano mi po, sabi ko nga in line with the patent, may mga requirements po kita dyan. Dapat open, exclusive, notorious, in Yan, possession and opo. occupation. Kamukha yan sa pirang taon since time immemorial. No? For the residential, it was cut down to 10 years backwards, no, from your predecessor in interest. No? And for the agricultural, 20 years naman po. So, yun po ang mga requirements. So, kapag okay na po yan, napahiling na both in form and in substance, okay po kamo, a survey authority or order will be issued by the authorized signatory po duman para at least makonduct na sa survey. Ayan. So, Yan. thank you so much po, Engineer. Actually, mga kaiman mo, pag dahil nyo po na-complied itong mga requirements na yan to, expect the delay po. Or tapos, pag kulang ang requirements, meaning to say, hindi din po namin siya ma-accommodate ng totally sa DNR. Kaya, kung kamo po may mga confusion duman sa mga requisitos po or sa mga requirements na igwa po kamo, kaya po nyo po talaga magpa-assistant sa mga personahes po kan DNR. Diyan po sa mga field offices. Or kung yaon po kamo didi sa Legazpi, kung nagkataon na yaon na kamo didi sa Legazpi City, pwede na kamo magdiretso sa Service and Mapping Division tanganing haputon sinda kung ano po talaga sa mga requirements. Kasi very naman, sabi ko nga ni kasabago, ang mga pag-iriba ni Engineer Kim buda ang mga nasa field office sa mga nasa Penros and Senros ready to serve iyan So may mga naka-assign dyan ng mga geodetic engineers and sa to yung mga pag-iriba po dyan sa lands, yaon po sinda para i-accommodate po kamo sa mga questions and queries po nindo. So ngayon naman po, Engineer Kim, ang next nakapotan ko naman po sa Indo, So, ini po, di ba, Engineer Kim, yaon na kita sa modern world, Yaon na kita sa modern world kung dakol na kitang mga technology na mga tigagamit. Ngayon naman, Engineer Kim, tanganing maidokaran man or tanganing maaraman kan sa tuyang mga mamati sa tuyang programang kapalibutan ta at manunta. Ano-ano naman po, engineers, yung mga technologies or mga equipment na tigagamit niyo po dyan sa Service and Mapping Division, tanganing magkaigwa kita ning mas efficient, mas effective, as in mas accurate na mga datas po. Sige po, no. Thank you, John. So, yung sa natin, sa Service and Mapping Division po, so, we are using nagagamit na po kita king mga modern and advanced technological equipment po, no. So dati kung nahihiling nyo ang mga since nag-evolve din po pati yung natin gamit from steel tape, from theodolite and yung sinisilip na which is the very common yung total station natin, meron na rin po yung Service and Mapping Division natin ng DENR, yung mga tinatawag na GNSS receivers, no. And also we have also the drone, yung mga equipment na po yan is ginagamit with their corresponding usage po, no. However, yung principle naman po niyan, even though kahit noon pa man na mga instrument is almost isa rin yung pinanggagalingan nila na parang kumbaga may formula, the same principle lang naman din. However, since siguro pinaka-efficient na nagagawa nito is mas mapapabilis
accuracy-wise, the same pa din. Tama. Opo, and it also matters din sa nag-ooperate din. Syempre, still kahit may mga equipment tayong digital, the mind of the person using it pa din ang nakakapag-analyze kasi sa mga geodetic engineers naman and sa mapping and sa plans of survey, ang importante diyan is the accuracy and precision of the technical description. Yun po ang mga available na equipment po namin dyan. Ayan, so thank you so much po, Engineer. Actually, itong mga modern technology na tigagamit po kan Service and Mapping Division, tanganing ma-measure po ang sa indong mga kadagaan. Nagtatao po siya ng more precise measurement. As in, nagkakaigwa kita ng faster data collection, nagkakaigwa na kitang digital processing. Actually, Engineer, so tiguro ng takasubago before kita din maglaog sa estasyon, ano. So, Engineer, ano naman sa mga tawag innovation na igwa po kamo sa lands na pwede tang i-discuss dito sa tuyang programa? Sige po, no. So, siguro ang ma-share kong mga innovation or development sa lands, the DNR sector is that meron po na kami ngayon na system, no. Since we are in line with the digitally faced and technology po ng government, so we have the system called the Land Administration and Management System, yung LAMS po natin, no. So it encompasses almost all of the land services po, no. Specifically, ang focus muna po nito is yung ating public land application and yung ating IVAS na tinatawag. So sa Service and Mapping Division, we are concerned with the IVAS po, no, the inspection, verification and approval of survey po natin, no. So yung IVAS this is the system na kung saan kapag nag-submit ng plano ang ating mga geodetic engineers commissioned by the public, kamo po ng mga nagparadangog, naglalawag mo yan sa system para at least ma-verify, to lessen or to eradicate double approval, yung mga technical description na hindi inform and it is not accuracy or precise twice na andoon sa quality, para at least pag na-approve yung survey is seamless din po siya kasi kung matitingnan natin, yung survey is just a component of the registration of title. So hindi rin po yan acceptin ng ating Register of Deeds kapag merong overlap or may mga lapses doon sa technical description. So we have the system or sa tinatawag na LAMS para at least digitalize na po. Ando na po yung meron din doon digital cadastral database. Kumbaga yung cadastral survey natin, ando na po siya, digital na po rin para at least malaman natin kung yung lote bang sinurvey, yung mga technical requirements is yun ba talaga yung lote yun based from the records on file, and kung ano pa yung mga accuracy or mga circumstances para at least yung pag-approve natin is in form and substance din. Ayan. So, thank you so much po, Engineer. Actually, maging ininaigwa na kita ng mga innovation, kasi syempre dapat nagsasabay kita sa change sa modern world, tanganing ma-monitor man po nindoan sa indong mga lands, magsunod kita duman sa tigna-mention ni Engineer Kim na, yun to, Engineer? So, LAMS? Yung LAMS. Yan. So, pwede ta duman ma-check if ever. And then, syempre, sabi nga ni Engineer Kasubago, tanganing magkaigwa kita ng mga precise measurement, yaon ta duman, pwede ta duman i-check, So, thank you so much po, Engineer. Ngayon naman po, Engineer, ang last nakapotan ko po sa indo kasi it's 11:58 na, So, Engineer, ano naman po ang sa indong mensahe na pwede nindong ihera sa tuyang mga listeners about sa importansya po kan proper land service and mapping? So, yun. Thank you dyan ulit, no? So, para sa tuyang mga paradangog, it is importante pong maray na bago kita magbakal kidaga, bago kita makipagtransaksyon sa kung na regarding sa daga, yung sabi ko nga, at the very onset of this program, yung due diligence po ng tigahapon. And the DENR, through the Service and Mapping Division, is very open to help in the due diligence process ng ating mga owners and sa mga heirs na mga nagkawaralatan ki property. So they can research for the maps, and if there are meron pong mga approved survey plans dito sa amin, pwede po nilang i-research. Pero subject pa din sa mga requirements. Especially, ang pinaka-importante duman is, perming tatanungin, what is your personality in requesting the maps and the plans? Kasi syempre, if mag-request ka po ng maps and plans, syempre, you have an interest or claim on it. So, yun po. Pag meron kayong mga proof niyaan, you can submit it
together with the request. And also may form tayong pinifill upan yan, yung request slip na po, no? Para at least maging seamless and madali po, no? And idagdag ko na rin dyan, no, yung kasi meron rin tayong mga magtatanong yung mga LRA plans din, which is another agency din yun. Opo. The DNR through the Land Management Bureau is working on the linkage of the LRA din po, no? Kasi meron din po nag-a-approve po kapag mga private properties na pag-title yung sa Land Registration Authority, we are firming up through our executive sa taas yung linkage ng data para at least maiwasan yung double approval noon. Kasi minsan may na-approvean sa LRA, minsan dito sa DNR kasi wala pa po yan na harmonization. Pero we are working out na po yun, and meron na pong siguro half of the steps para po doon. And likewise, in relation din sa LAMS, sabi ko nga, digital na tayo. So, you can, pwede nyo po makita kung may mga transaction kayo sa DENR, yung LAMS portal website Yauna natin. sa duman. Oo. Opo. Meron tayo sa LAMS portal. Hanapin nyo lang po sa internet yung LAMS portal. I-click nyo lang po doon yung Region 5. So, kahit asan kayo dito sa sa Philippines, every region meron po yon. That is a system of the Land Management Bureau na makita nyo doon yung transaction nyo, kung anong stage na or kung nasaan na po, no? And yun, the due diligence po. So we are open to help the public po. Punta lang po kayo sa office. Yun po, we are very open po. Ayan. So, kaya po mga kaimanwa, kung may mga concern po kamo, mag-inquire kamo sa Service and Mapping Division or sa mga Penros and Senros, tanganing ma-assistiran po kamo ning mga qualified professionals or mga satuyang mga geodetic engineers at mga pag-iribata dyan sa mga personahes po kan DNR Bicol po dyan sa field offices, lalong-lalo na sa SMD. Sabi nga ni po ni engineer na ang accurate survey and mapping ay mahalaga, hindi lamang maprotektahan ang satuyang property interest kan kada saro, kundi inibigay para makatabang sa orderly and responsible land management. So, thank you so much po, engineer. So, engineer, before kita magtapos sa satuyang sa programa tang Kapalibutan ta at Tamanon ta, may gusto po kamo sa giraray i-shout out, ano? So, Dakulon ang satuyang nagko-comment sa satuyang programa. So, yun nga po, no. So, siguro sa sobrang kadakulan naman po, no. Ang ko na lang po, ang ipaabot sa Satuyang Paradangog is yung hotline ng Satuyang Service and Mapping Division, kasi I know dahol po kaninag hahalat aram ta po, we are catering region-wide po, no. So, sa mga gusto pong mag-inquire or mag-upload yung sa hotline po ng Service and Mapping Division or to inquire any transaction, pwede po kamo digdi mag-upload or text sa 0917-139-0360. Ulitin ko po, sa 0917-139-0360 or another hotline number is 0956-2412-769. 0956-2412-769. Sa Service and Mapping Division po yan, and located po kami sa Sagpon, Old Albay, Legazpi City, duman po sa katayid ng Philippine Coconut Authority po, and along Bicol University. So, yun po, big thanks sa DCGB, to the DNR family, and also yung mga geodetic engineers natin, Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, na nagdadahog man po, and sa tuyang other stakeholders and the SMD family. Yun po, no? Ayun. Thank you so much po, Engineer Kim. Actually, magayon ini naging discussion ta, kaya very technical siya, naintindihan ta bilang sarong layperson, naintindihan ta ining naging discussion ta sa ngunya na aldaw, kasi matibay ang satuyang guest na si Engineer Kim Golbeke. Dako lang salamat po, Engineer Kim. For sure, ako bilang host, dako lang akong nanodan sa satuyang naging uron-uron sa ngunya na aldaw. And for sure ako, ang satuyang mga listeners, mas dakol man sing nang naukudan. And for sure, kung may mga concerns sinda regarding po sa indang mga land properties, pwede na sinda magrani, na dain na sindang hesitation na maghagad sa tuya ning assistance sa DNR, kasi naklarado na sa inda kung ano ang mga dapat gibon. So thank you so much po, Engineer Kim. And of course, thank you so much din po sa Assistant Regional Director for Technical Services kay Forester Ronald B. Astor. And of course, sa hepe po kan Service and Mapping Division na si Ma'am Fenya Bahilio, sa pagtausa mo yung onra na makaibanan po si Engineer Kim digdi po sa satuyang programa
programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Pero before po kita mag-goodbye, sabi ni Amiga Kasubago, okay lang daw mag-extend ng very very light. Na feel bad ako na hindi ma-mention ining mga nagko-comment sa satuyang Facebook Live, ano. So, yaon po si Kuya Alfred Anthony Yango. Shout out po, idol from USA, perfect na ini sa LTD. Sabi ni Kuya Alfred. Sabi man po ni Ma'am Alex Puya, hi Engineer Kim, watching from Bagong Bayan City. Yaon man po si Kayen B. Abrique, ang pogi ni Engineer Kim Gelasio Abela Gulbeke. Sabi po ni Milcris Castro, shout out po, classmate Engineer Kim. Sabi ni Ma'am Marilo Abache, telegenic si Engineer Kim. Ayan, sabi ni Sir June Soneha, ang pogi ning guest pati host. Wow, si Sir June. Good morning. Hello po sa inyo dyan, Sir June. Kamusta po kamo dyan? Si Ma'am Josephine Australia nag-comment man po, Engineer Kim Gulbeke, galing-galing talaga. Sabi ni Sir Roy Carascal, sa kuyang classmate man po sa law school and classmate din po ni Sir Kim Roy Carascal, mga idol. Sabi po ni Ma'am Hannah Gulbeke Abelia, kudos Kim and to your team. And lastly po, sabi ni Ma'am Fatima Velasco Barangkil, nice Engineer Kim Abela Gulbeke, full support from Kapwa Lingkod Bayani. Ayan, so maraming salamat po sa pag-antabay po sa satuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta sa mga nag-comment po. Sa girali po, salamat po sa gabos na naghinanyog kan sa tuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin mga esperasos na o maprotektaran asin makonserbaran sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. So, shout out man po sa sakuyang mama and papa na nagmamati dyan sa Obilyar, sa sakuyang parents po dyan sa TV Albay, kay Mama Duyi asin kay Papa Joloy, kay Third, asin sa gabos po na naghinanyog kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa ngaran po kan sa muyang mahigos asin matibay na Regional Executive Director ni si Red Francisco Emilio Jr. Ako po si John Murilla asin inipoan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa masunod naman po, Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.